Organisasi Huda pertama mengorganisir pemikiran, sikap, dan perilaku di dalam menyampaikan dakwah untuk memerangi kejahilan. Meunyoe geutanyoe ureuëng beuet, meunyoe iéleumé, konten iéleumé lôn hana ragu lôn. Bu nyang ka taphai meuthon-thon lé geutanyoe, nyoe tayue phai bak ureuëng laén mumang item jeuet. Leubeh iéleumé dia. Leubeh iéleumé. Tapi kadang-kadang watée leubeh iéleumé nyoe bahaya sih. Pakon bahaya? Lagée lam drom na ié peunoh. Sementara peureulée pasoe lam plueng minyeuk angén. Roh taro meunan. Watée taro kon lam plueng minyeuk angén, tamong u luwa dum. Hana sabar tacok-cok ngon purée. Meunyoe tapasoe lam drom laén, nyan jeuet sigoe goe rhot ju keudeh u dalam. Tapi nyoe berhadapan ngon plueng minyeuk angén dum. Lôn tapeugah, hai tapasoe ié. Hai tamong, meudrom-drom kuplée, meusikhan hai tamong u dalam. Mungkin salah cara plée.